TV iggaviani ullumikkut iggarissaarniartussaavugut aasiit. Aallarniutigisussaavagut aalisakkat ooqanngitsut Japanimiutupajaaq suliaralugit. Tassami aamma qoartortaraluarpagut Japanimiummikkaluarluta. Sashimi taasarpaat Japanimiut. Tassa qaleralimmik eqalummillu ooqanngitsuliussaagut taavalu illit suppiliorniarputit sunaana? Suu, ukua eqqartortillugit. Aamma aalisakkat assigiinngitsut soorunami atorneqarsinnaavoq. Suluppaakkat. Tassami aalisakkat tamarmik immaqa. Taakkua eqqaavakka mamarpallaaqimmat. Tassami. Taava uuma ilaa aamma asoortissavara. Aasinaasi. Asoorterilaarumaarpunga tatariliorlunga aalisakkamik. Taava aamma suppaliortussaavunga mannittalimmik akussaat assigiinngitsut maaniipput taanna tikeriarutsigu takujumaarpagut aamma citronit atorluartaratsigit aalisakkanut aamma tassani atussavagut. Taavalu taava aamma massakkut siatsissaagut tassa naliginnarmik. Suu. Tamangajatta. Tisanissaa taanna taamaallaat tikikkutsigu. Jaa. Immaqa aamma nuannersoqalaassaaq. Poorluit kisianni sianniarpagut. Tassa qajuusanik, raspinillu assigiinngitsunik. Akuutissanik akulaarlugit. Tassa. Tassa Japanimiuliorluni aalisakkanik tassa annertunerpaamik suliassartaa tassaavoq tisaneq, taavalu sapinngisamik ataasiakalaarlugit oqummiunneqarsinnaasunik aggorlugit. Tassami aasiit savik ipittoq. Ja, una ipissarpinneqalaarsinnaasoq. Pitsaanerpaaq. Iganermut tamani taanna eqqaamallugu. Ikkiittaniuna saveqarluni ilaa iganiarpara. Sussaanngiivippoq. Sussaanngiivippoq. Aallarteriarui aamma. Suu, ussilaassaatigut. Immaqa ukua. Avaleraatip tungaanut una misiliutigalugu. Tassa qerilaarpoq suli. Aamma taamatut ooqanngitsuliorniarluni qerilaalaartillugu aggoruminarnerusarami. Una immaqa aallaqqaatigalugu misiliutigilaarsoq ussilaarniaruk ajunnginnersoq. Tassa ukua akuutissat. Soja, taanna aamma takoreerparput aamma ilisimaneqarpoq. Unaana sinuppi, aamma Japanimiut sinuppiup taanna. Wasabi, taama taaguuteqarpoq. Peberrodenik sinuppiliaq. Kimittulaartorujussuuvoq tassa sojamut ilanngullugu. Tassa qingakkoorusukkaanni. Nå, uanga una tassaassutiinnarpara qaleralik aalisagaavoq uanga nuannarisarsuara tassa qaleralik sumulluunniit aalisagaq tamatigoortoq, mamartorsuaq. Uullugu ooqanngitsuutillugu siallugu aserorterlugu qanorluunniit pineqarsinnaavoq. Tisalaarsinnarlugu. Saanertaqanngitsumik. Illit eqalu saassutissaviuk? Uanga taanna aallartissavara. Tassa sashimiliorluni sapinngisamik saaneeraajarlugit tamaasa. Taava amiissavara. Aamma suli qerilaartorsuugami. Ingammik neqi arlaannik saattunnguanik aggorniarlugu qerilaartariaqartarpoq. Aamma taanna qularnanngilaq tikikkumaarparput. Qanoq annertutigisumik uuminnga atuissavit? Suppaperuata tungaa immaqa kisianni pisariaqartissavara una aallartilaariarlugu. Tassa sapinngisamik illinnasaarlugit suliariniarsarissavagut. Taavalu puiguttami sassaalliutigineqarnissaanut qalipaasersulaarlugillu. Soorunami. Taavalu oqarnittut ataasiakalaarlugit tamussiussassanngortillugit aggorlugit. Aamma akuutissai. Aamma makkua. Taava puugutaa taanna. Immaqa una qorsuk Japanimiut puugutaat atorutsigu ilaa. Imaattunik. Sashimimut. Nå. Ukua allualaarsinnarlugit. Taannaqqat. Tamakkerlugit peersimanngillat. Saannippit? Najappunga. Ajoqaaq. Uku qalaaliuvunga iligallarpakka taava. Qalu piareerpat iliorarunarpagut ataatsikkoortillugit. Amiassaviuk? Tamaasa peeriarlugit. Tassa qerisut amiaruminarnerusarput soorunami. Nusunniarlugit. Savi imannak tutsilaaginnartarlugu tassa. Sumi suppaliorniarluni ila aalisakkat saarngi niaqui suulluunniit. Tassami ii tassaanngippat. Imaat qalaartillugit tangi atugassaapput suppaliorneq. Illit. Uunga. Ja. Tassunga iliinnakkit. Taava iliorarlunga aallartiinnassavakka. Taava utaqqiisaa pinnersaatissannguanik allanut aamma tigusilaassavagut. Kuninga. Suunuku aamma? Dillit. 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 Aalisakkanik ukua naasut. Nå. Aalisakkanik tulluartorujussuusarput. Taakkua qaavatigut atulaarumaarpakka. Qaluminermut tunereerummat. Aajuku. Ja, qujan. Naammassaqaaq. Uanga suppiliassaaq. Piareersarlugu aallartiinnassaviuk? Suu. Tassa ukua. Iluara aamma illit. Makkuninnga ilalaarlugu. Suu. Formtiliussuunga. Tamarmik aamma tangeqarput. Taasarpaat. Tassa. Tatariliornissannut piareeriinnassavara. Una naammassivoq. Tassa taamatut naammassivara. Imatut pisariunnginnami. Kingornatigut tassa nerileraanni miserassaat taakkua. Soorunami assigiinngitsuutinneqarsinnaapput. Una eqqaanngitsoorpara makkua immaqa iginneqartaraluartut suppamut iluaqutigissagaanni taratsissanngilaq, aallarpaa taratserneqassanngilaq, kalaatigut tamakkua aatsaat akuulerumaarmata. Tassa taanna manni katataq. Qanoruna taavi. Nakkaasaq, qanoq taasariaqarnera. Manni. Aamma allatut taava atorneqarsinnaammat. Pissanganassaqaaq. Neriussuuvoq iluatsikkumaartoq ilaannikkut. Iluatsinngitsoortarakku. Taava tassa una eqaluk. Kapisilik atorlugu kimittunerulaartarpoq mamassusaa, kisianni akoorutsit assigiinngitsut atoriarutsigit. Aamma aalisakkat allat soorunami atorneqarsinnaapput. Kisianni qalipaataa iluatigalugu aappalloriassaq kapisillit nutaat naleqarneq ajorput aamma soorunami eqaluit. Tamakkua taamaallaannarlugit tamarmik atorfissaqarmata. Ammassat. Tassa tulliuppagut ilaa. Salinnissaai. Tassani piareersarluta eqqartoripput. Ammassanik siatseriaaseq aamma assigiinngittarami ilaasa ilivitsuusiaralugu taamatut ilaa attornagit salilaaginnarsinnarlugit. Taavalu arlaannik qallersinnarlugit raspinilluunniit pannakaasiamilluunniit taava ilaasa erliviginnarlugit. Qajuusat. Tassa pannakaasiat. Pannakaasiat, qajuusat. Ilaasa erliviginnarlugit. Makkua immaqa avannaamiunerusut salivittaramik niaqorlugit erliveerlugit. Uanga. Avaleraajarlugit. Ingammik. Aatsaat taamaat. Tassami uuma ammassat periarfissanik aamma ulikkaarpoq. Tassami panertitit tamatta nalunngilagut tassa tamakkerlugit nerisarpagut. Kisianni soorlu aamma siaariarlugit, seernartulerlugit, mamartorujussuummat. Taamaattumik uanga taamaaliussagaangakkit aamma massakkut siassatillugit makkua piiarniarsarisarpakka niaquit taava avaleq. Taava suna sakkuusarpiuk? Savik. Savik. Uanga qiuutit. Nå, uanga savik atortarpunga. Aa, taakku. Aa, una pillugu. Naa, savinnguamik. Aa, savik immaqa una piukkunnarneruvoq. Erlavik aamma taamaalillugit peerneqarsinnaasara. Aa. Iluatsikkaanni. Naa, ukua ilanngullugu. Nå, nusullugit. Nusullugit. Mianersortunnguamik pigaanni taavalu ukua piiarlugit. Taava takutissara qiuutinik qanoq uagut imaattortarnerlu. Aana savimik niaqquigaq. Uunga immikkoortilaarpara. Ilisarissavammi sorliunersoq. Ilaana. Uu, avaleraajarlugit taava. Tassami tamakkununnga qiuutinik. Qiuutit ajunngillat. Imaalillugit. Taava tassa naggataatigimmi niaqquaq. Nå, taava ammarlugit. Ja, ja. Salilluaqqissaavillugu. Aamma pingaartumik avannaani ammassaat ila anginerusaqigami. Makkua allaat qiortarlugit aamma tassa salittarpaat. Oqarunnit. Kisianni maani ammassaammi mikinerummata immaqa. Soorunami maani mikinerusartut taava avannaani annerullutik. Tassa avannammukaartarneq upernaaminngaanniit alliartorlutik. Taannamiuna tusarusullugu aperivikkit. Aamma ajoriinnagassaanngilaq tamanna. Ilaana, ilaana. Kisianni erlaveqartiinnarlugit ila ullui siallugit. Erlavik aamma mamartaqigami. Kisianni ullumikkut immaqa salilluaannarlugit imaattoq. Aamma tataariliorniaraanni saaneeraajarluinnaqqissaartariaqartarput. Meeraagallaratta oqaluttuuttarpaatigut. Qanorluunniit inuk angitigigaluarunigooq. Qanorluunniit perlilertigigaluaruni. Qanorluunniit ammassaat mikitigigaluarpata angitigigaluarpataluunniit. Taava 13-it sinnerlugit nerineqarsinnaanngitsut. Tassa. Tassa killinga. 13-inngooq tassa 13. Soormi aasiit. Tassa kisianni tassa qaalerluni. Qanorluunniit piumatigigaluaraannigooq 13 sinnerlugit. Naa, meeraalluni ammassanniarluni aamma uagut Qooqquniittaratta aasiit tamaasa. Nuanneqateqanngilaq. Tassa qarleeraliinnarluni. Assannik tiguniarsarisarlugit imaannaanngikkaluaqisoq. Alutorisaqaagut. Sussa qulaakkoorpoq. Sussa immappoq. Immaqa una ammassaq kingulleq imaattorsinnarlugu. Qanoq raspilertarnera imaattornera. Aa. Ila. Ukua errortulaariarlugit. Una raspillu akoornikuuatit, suniukua? Ja, tassa. Akoorakkit. Akuutissaat ilaannai ilanngunnikuuakka. Qasilitsut, taratsut, taavalu. Qajuusat. Taava aamma aajuku uanitsut panertitat. Ilanngullugit. Taava immikkut uanitsulertariaqannginnami. Ukua aamma ilanngussinnaavagut svampit panertitat. Kisianni taakkua aamma aqinnerulaartariaqarmata ulaartariaqassagut immaqa minutsit qulit. Saniatigut aamma pinnersaatigalugit. Allaneqanngivikkami ila suuneq panertitat, nikkut, nikkunerngit, kisianni tassa svampit. Pupiit. Illualaarpakka. Raspin imaattuinnarpuuginnalerpakka. Suu, immaqa taanna una atorakku, qanoq issava? Inngularmi. Ui. Akulerullualaarsinnarlugit. Soorlu qasilittulereerpiuk? Taratsereerpiuk? Ja, taratsereerpara, qasilittulereerpara, immaqa ilaqqilaarsinnaagaluarpoq. Ilaqqilaarsinnaagaluarpoq. Qasilittoqarluartilaarlugit tassa mamartarama aamma ammassaasialluni. Ukua tassa qasilit qaqortut, ersinngitsut. Imaqaraluarnerpoq, Tassa imaqaraluarpoq. Ja, una aamma aserortinneqarnissaminut piareerunarpoq. Aserorterineqaraasiit. Ja, uatsinnaa akussai ilanngutileraa. Akussaa immaqa takutilaarukkit. Takusinniakkit. Aamma ukua uanitsut. Aappalaartut. Kisianni panertitat. Ingefæri. Aajuna takuneqarsinnaavoq. Suugaluarnersoq ilaa takoqqaarlugu. Uanga takoqqaarakku isumaqarlunga eqqumiitsuliaq ilaa. Kisianni tassa ingefæri nerisassanik assigiinngitsunik atorneqarsinnaasut aamma immikkut. Aa, tassa tipigik. Qanoq nassuiartariaqarnertikka. Kisianni tassa seernalaarpoq. Seernalaarpoq kisianni immikkut aamma tipeqarluni. Aserortilaariarlugu taakkua aamma ilaassapput. Ukua ilaa atorumaarpakka. Taava massakkut aalisakkat qallasarput. Una grøntsagikunik assigiinngitsunik soorlu salaatit, gulerodit, poorit, uaniit takusinnaasagut. Assigiinngitsut aamma qalaatseriarlugit qajuusanik akulaartarlugu. Nammineq sanaat? Qajuusanik akulaartarlugu taanna sanareernikuuara. Taava aamma pikkorissusia. Sojamik akulaarlugu. Kinilaarluni. Namassusaa sakkortulaartorujussuuvoq. Taamaattumik tamakkerlugu atussanngilarput. Ukua assallatsiinnarpakka. Una qamilaaginnaruk. Okay. Tassa. Taava atortussagut maanga mileriiginnassaqaaq manniit. Tassami taakkua nakkartittussaagatsigit. Aa. Taava una. Takoreernikuusartoq taamaalivara taanna qaqorteqqasunik viinniliaq. Aa. Saki aamma ilalaarlugu immikkut mamassuseqartarami. Soja. Soorunami taratsoq qasilitsullu. Tamakkarin qapoorsilaalaariarlugu aatsaat tassa. Una sakkortusilaarpara. Qalipaatinniassammata. Kisianni tassa ammassanik siatsilluni ila siulliit pissanganarnerpaajusarpoq iluatsissanersoq. Siatsivi aallaqqaataani atulerlugu. Tassa ammassaat siassinnaanngorpagut. Una Soorlu aamma tassa taraatsutut atorneqartarami. Soorlulaassavara qalipaasilaaginnarlugu siullermik. Mianernartartorujussuupput ammassat sianniarsaralugit. Taamaappoq. Una. Suli soorunalernarsinnaavoq. Taava sulertarpit illit siareerakkit? Qaangiukkit tassa. Tassa, arlaannik naatsiiat imaluunniit. Naatsiiat amerlanertigut. Iffiaq aamma atorneqarsinnaalluni. Suu. Imaluunniit tassa neriinnaavillugit. Allamik sulernagit. Pingaartumik una upernaaq ammassaat siulliit. Atsigaarlugu. Ukua qasilisut qanormaanna taasaritit. Qalipaateqanngitsut. Qalipaateqanngitsut qasilisut. Qaqortut. Taakku qalipaatai kusanartorujussuunerupput. Taava aamma makkaanaleqqilaalaarsinnarlugu. Imaattoq. Qajaasaminernik akulerutinngikkaluarlugu kisianni tikkanik tunisilaarniassammat. Aap. Qajaasaq uanga atortorivakka sorpassuarnik. Una tamakkersornerpoq. Naa. Naa, maani una. Suu. Nuterniusorujussuugami. Atortorissaarutsigu naamik. Ajornaqaaq. Tassa. Suu, saaki. Aamma immaqa atugassaavoq. Piumagaanni. Naamik, ingasaallugu mamassusaa. Tassami una pivara piumanngikkaanni aamma atortariaqanngilaq. Tassami soorunalimi. Kisianni tamakkuninnga nerilluni. Tassa viinisortorsuunngillat. Japanimi upaluiniarpara, Japanimiikkama aamma Kinami. Immiaaraq imaluunniit imeq taavalu saaki saniatigut soorlu snarsisut atorlugu. Suu. Kissallugu. Kissallugu puiaasarannguani marrarni sassaalliutigisarpaat. Snapsi uusoq. Tassami snapsiunnginnami. Viinni. Viinniugami. Viinni qalattoq. Tassa ammassat ukua qalapput. Una qamiinnarlugu. Kissarnerat. Tassa nammineq ooqattaaqattaarlugu naammagileraanni manniit taava tulliutissapput. Ilimanarsilerpoq. Taava ukua pupiit. Aa. Qinertitat. Aamma kissartumik ikilaassavagut. Utsinaarlugit taava pinnersaataasinnaassusillit mamaqutaasartorujussuupput. Immaqa uunga ikilaarsinnaagukku tamakkersortillugu. Aarit. Tamannguat. Tamannguat. Taava? Aarit. Nakkartitsissavagut. Uumannga. Ak. Nakkartissinnaanngorpugut. Kisianni taamaaliortinnata. Sumummaa iligia. Aa, aajuna. Tusaamava sakkutuunngooq assassullaqqinnersoq misilinniarlugu taamatut misilittartarpaat. Qanoq? Imannak. Aserorpassuk imaluunniit nakkaappassuk tassa sakkutuunngorsinnaasanngillanngooq. Qutsannassusi. Tassami. Immaqa ilaa piaraalutik nakkaasassavaat. Sakkutuunngorusunngitsut. Una sakkukillalaalaarsinnaaviuk illit? Aap. Illuatungaannaanniiginnaavinniarsarivutit. Suu. Uanga ukua siatakka aamma paarisariaqarput. Suu, taava mannik. Tusaannarlugu tuluttut taaguutaa egg drop soup tassa isumaqarnerunarami manniit tassa nakkaaginnavillugit. Aap. Suiummat massakkut. Tassa mannik taama aalatilaaginnarpara soorlu aamma umilisiliornialeraanni taamaaliortoqartarpoq. Arlaannik akunngilat? Suu. Akoqanngilaq taamaaliinnarlugu. Taava tassa pissanganartua aggerpoq. Aarit. Tamakkersorteriaruk. Tamakkersortillugu. Naa, naammatsissimanersoq. Usseriaruk. Tassoria sunniutaa aamma taajoqalerpoq. Ingasannani. Aalisagarsunni. Soorunalimi. Taava. Sukkaatsuaraannguamik aalatiinnavillugu mannik. Alutornassusaa. Tassa sivisunaartumik aalaterujoortariaqassaaq. Issortinnaveersaarlugu. Tassami soorunami naamik. Mannik tassa issortussaavoq soorunami aamma. Aap. Issoreerpoq kisianni amitsuarinngorluni suppami akuluunnissaa taamatut pingaaruteqarami qanoq issanerpoq. Ila alerpasinngivikkaluarpoq. Iluatsippoq. Iluatsikkunavippoq. Unniussavakka ukua. Piareerput. Sakkukillilaaginnassaaq. Immaqa, immaqa. Taava ukua nioqerukkit. Uku una niussavarput. Pinnersalaarlugu aamma. Ukua aamma. Pupiit piariingajalerput. Iluatsingaarami ammassaat aamma aajuku. Ammassaat. Ammassorujunngorlutik. Taava ukua qajaasat. Imaattulaarlugit. Immaqa uanga sakkutuunngorsinnaagaluarpunga taava. Sakkutuunngunngisaannarit. Aamma soorlu siorusussanngikkaluaraanga. Taava ukua pupiit nillortumik ilalaarlugit, uninngatsilaarlugit, eqqissisarlugit periarutsigit. Makkua tassa aamma pupiit assigiinngitsorpassuit maluginiarpara maani illoqarfitsinni pisiassaasut panertitat. Aamma upissartarpugummi. Tassami nammineq ukialernerani. Katersorneqarsinnaapput suu. Taava tassa qeritiinnarlugit ukiorsuaq naallugu atorneqarsinnaasarput. Siusippallaalaarami maannakkut nunatsinni pupiit. Tassami aggustimi sitsikkunni. Katersassaalertarput. Taava sorialeqqilaassavara. Tassa allanik suppalioraanni tassa taamaattarpoq usseqattaalaarlugu. Aamma ussilaassaaq. Haamannik tassa. Sequmiivilluni, sequmilluni. Taakku pinnersaatissat. Uunga ililaaginnakkit. Taamaaliinnariarlugit aamma puurit uanitsutut tupajaa namassuseqartarami. Taamaaliinnariarlugit. Taava ukua imaallassavakka. Aha. Ajornaq. Kanassusia. Tassa pisariunngivippoq ilaa. Ilaana, ilaana. Taava naggasiullugu unnuk manna. Asoorterineq. Asoorterinersuaq aallartissooq. Taanna Eqaluk. Aallartikkat aamma atuarput aamma allatut nerineqartussaasoq. Tassa naggataatigut aamma saaneeraa arajutsisimasagut misissulaarlugit. Ajorpoq. Tassa sivikitsunnguamik. Kaapersertai iluamik akulerutsinniarlugit. Taava taratsilaassavara. Uanitsillunaasiit. Aamma tassa neqimik tuttut neqaanni ingammik immaqa umimmaat neqaanni tataraliorniaraanni. Tassa. Taava tassa sulerlugu nerisassaassava. Iffiaqaruttoq ristigaq. Assorsuaq martarpoq taakkununnga ilanngullugu. Qallersuutigalugu. Qallersuutigalugu. Imaluunniit iffiamut, iffia aamma risterlugu. Uanga assut mamarisarpara tamakkunerlugu. Peberfrugtimik. Kitserilaassuunga. Tassa taamaalilluta aasiit igaagut tassunga killikkallarpagut, qaleralik eqalullu ooqanngitsut sashimi. Taava illit aajuku sequtsikkatit, aserortikkatit. Eqaluk. Eqaluk. Assigiinngitsunik akorlugu. Kaapersi uanitsut. Ja. Uuliallaarlugu. Ja. Taava una kisianni tassa suppa naammassisussaavoq aamma. Tassa. Naammassilaarallaak. Inuit namminneq aalajangissavaat taanna grøntsaginik naatitanik sanaara ilanngutilaarlugu aamma. Sakkortulaartoq. Sakkortulaartoq. Kigungukkusukkaanni. Ajunngivittarpoq. Akulerullugu. Taava eqqussit ukua aamma. Ilaatigut pisiarineqarsinnaasarput mamartorujussuupput. Soorlu kalaaliminersunngilaarsinnaasut. Aamma aserorteriarlugit taamatut pinnersaatigalugit. Nuannersaatigalugillu. Aamma tusaavara unniagooq soorlu nivissamik takumasaqaraanni neriartortillugu. Taamaattunik ingasimagaanni soorlu suna tamarmi ajornannginnerusumik ingerlalersarpoq. Ooqanngitsukujuunnik imarmiunut aalisakkanik. Taamaattumik aamma tassa sunaaffa taamaattoqarpoq. Tassa tusaamasakka naapertorput. Ammassaat, ammassasiatat imaattoq kuulerujulilaarlugit, ooqanngitsumik. Aamma soorunalimi naatsiialerneqarsinnaavoq qanorluunniit. Ilaa. Taava ukua puiornereersaarlugit. Pupiit. Nerinavillugit aamma nerineqarsinnaapput. Aamma ukununnga ilanngunneqarsinnaapput. Nerinerani aamma pinnersaatigineqarsinnaapput. Suppamut ilanngunneqarsinnaapput. Sorpassuarnut atorneqarsinnaapput. Taava aalisagartorsimalluni imeq nilalerlugu. Tassa iggisigineqarsinnaasut mamartorsuineq.